Ke kai kūpikipikiʻō o Kumukahi i ka piʻina a ka lā, a ke kahaone e hulili ana i ka lā welo ma kai aku o Niʻihau. Pēlā e laulaha aku ai ke aloha i nei kau ʻoliʻoli, a pēlā e kaʻapuni ai ka leo pā ʻolu o ka ʻōlelo ʻōiwi i ka pae ʻāina nei. Me ka leo ʻolu a me ke aloha kākou e pili ai kekahi i kekahi, a eia lā kahi leo pili ʻo Puakea. Mahalo no kēia pilina aloha, ʻo au ʻo Hauʻoli. A ʻo au nō kēia ʻo Tuti. A ʻo ia ka makana nui noʻu kēia makahiki, ʻo ia ka pilina aloha me kuʻu poʻe hoa. ʻAe, he mea nui, he mea nui ke aloha. He mea nui nō. Mahalo. Pehea ʻolua? Mākaukau no ka lā Kalikimaka. Pōmaikaʻi hoʻi ʻoe. Pau iho nei ke kula. ʻAe, mahalo. ʻO ia ke kumu mākaukau kēia. Hauʻoli, ʻaʻohe kula i ka lā ʻapōpō. A, ʻo ia. E hele ana au i ke kula ka lā ʻapōpō, ʻaʻole pau kaʻu hana. ʻO ka lā Pono ʻoe e hoʻomākaukau, ʻo ʻolua, hoʻomākaukau i nā kaha. ʻAe, hana kaha. ʻEā, hola ʻumi ka lā ʻapōpō. No laila, i ka pō nei, i laila māua ʻo Kawehi a kani ka hola ʻekahi kulu aumoe. E i laila ʻo ia kēia lā. Ke paʻu nei ʻo ia i kahi pepa naʻu aloha ʻino. Ua mihi aku wau iā ʻoe, e Kawehi. Eia naʻe, na māua nō i ʻaelike a hoʻoholo i nā palena, ua ʻae ʻoluʻolu ʻo ia e hoʻokō. He haumāna ʻo ia āu, ʻo Kawehi? Ma lalo, ma lalo oʻu i loko o kahi papa. Ke, ʻo kāna haʻawina kēia kau, kāna, kāna hana ma waho aku o, o kahi papa maʻamau, ua noho wale ʻo ia i loko o kaʻu papa makahiki ʻekolu, i hiki ai iā ia ke nānā i kaʻu mau hana me nā haʻawina, nā hana a nā haumāna, a pēlā aku. A nāna hoʻi e loiloi a ʻōlelo he aha ka mea e, e hoʻoholomua i ka poʻe haumāna, he aha ka mea ʻano pohō paha, he aha kahi manaʻo hou aʻe e hoʻokomo ai. A he waiwai nō no ka mea, akamai maiau ʻo ia i ka nānā aku a loiloi i kēlā ʻano hana, he kumu maikaʻi ʻo ia. No laila, he mea kēia e hoʻoholomua iā ia iho, a hoʻoholomua i ke aʻo ʻana i nā papa. No laila, mahalo wau kēia kūlana, kēia ʻano hana. Ua hana ʻia me kekahi poʻe kumu, a loaʻa iā lākou ka ʻai hola, kēlā ʻano credit hoʻi, a loaʻa iā mākou kumu, ke kōkua i kēlā maka hou e nānā mai i kāu e hana ai. Waiwai hoʻi. Mahalo e Kawehi. A me Lalepa Koga kekahi e hana ana ʻo ia me kēlā papa moʻolelo aʻu i aʻo ai. A noho ʻo ia i loko, hana i nā haʻawina, kākau iho, mālama i wahi kaʻina manawa no kēlā papa, a laila nāna hoʻi e kākau iho a loiloi a hoʻokomo i nā manaʻo hou e hana ai. He waiwai, he, he hana maikaʻi, hana nui na lāua, akā, he hana hoʻoholomua. Ah, maikaʻi. He waiwai nō. No laila, kokoke pau. Kēlā papa moʻolelo aʻu i aʻo ai, ua maikaʻi loa nā papahana, nā, nā papahana a nā haumāna. Koho lākou pākahi i kekahi papahana a hoʻokō i haʻawina na nā kula kaiapuni. Kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi, a maikaʻi wale ka hana. Eia naʻe, nui ʻino ka hana i ka hoʻoponopono ʻana i loko a ʻekolu, ʻehā hola pākahi ke ʻai. Mai ka Pōʻalua aku nei, ua heluhelu wau ka hoʻokahi, ʻelua kēlā lā kēia lā. Kokoke pau, kokoke. He mau makana. Makana maikaʻi kēia. ʻO kēia ke kau, ʻeā, no ka makana. Pehea lā? Hana kula nō. A kala mai, ua hoʻolaha ʻia he hoa kipa ko mākou i ke keʻena nei i kēia ahiahi ʻo Lolena Nicholas, eia naʻe, ua huki ʻia kēlā wahine aia i Kauaʻi kēia ahiahi. Inā hea ʻo ia i ʻae mai ai? ʻO kēia pule aku nei, ua kamaʻilio māua, ʻaʻole paha ʻo ia i mahuʻi i kēia hele ʻana a i laila ʻo ia. No laila, hoʻouna aku ke aloha iā ia. Nāna hoʻi kēia mele āu i koho ai. ʻO wai kēia? ʻO ia nō. ʻO, ʻo Kumu Lolena? ʻAe. A, e hīmeni ana. Kona leo, no ka mea ua hoʻolaha ʻē wau, ʻeā? ʻO ia ka hoa kipa i kēia ahiahi. No laila, ua huki au i kēia mele, ka maopopo ʻaʻole ʻo ia hiki mai ana. Um, no ka mea, aia kona leo. ʻO ia ka mea hīmeni ma kēia pāleo. ʻAe, hoʻolaha aku mākou i ka leo o kēia hoa. He hoa helu ʻekahi kēia. ʻAe, na ʻoukou kēia, nā ʻohana o Niʻihau. Eia lā. Me Kauaʻi. aloha. I hiki ʻole mai. ʻEā. Inā lohe ʻoe i kēlā leo, pū nō me ke aloha e Teoa. Oh, nana! Oh! Ua lohe wau. Ua hoʻolei iho nei mākou i kēia mele iā ʻoe. Ua maikaʻi hele kahi. E naʻe. Ua hoʻi mai me Kauaʻi, ua hoʻi ka hale, loaʻa lākou. ʻO ia? Ua lohe anei ʻoe i kou inoa ma ka lekiō? A me ka mele i hīmeni ai. ʻO wai, ʻo wai kēia paniolo? Oh, ua hiki mai ko Niʻihau. Aloha. Hoka pūʻiwa. Ka pau ʻana o kēlā mele hiki mai. Ua huki ʻia ʻoukou e ka lima ikaika o ia ala. E. Oh. Hele nō. Aloha. Iā mākou i hoʻokani ai i kēlā mele āu, ua kamaʻilio koke mākou, he aha kā kākou e kamaʻilio ai? He ola hakahaka hoʻi. So ʻōlelo iho nei au iā lākou, oh, e aha ana kāu hana kēia pō Kalikimaka? Hiki mai hoʻi ʻoukou. Mahalo hoʻi, ua hoʻopakele ʻoukou. Lako, lako. ʻAe, pūʻiwa hoʻi. Eia lā. A ua hele mai ʻoe lako i ka ʻukulele. Pila. He makana Kalikimaka. ʻO ia kona kōkoʻolua, kana pila. ʻAe, hiki ke hoʻomaka me wahi mele. Ua lawe mai nā leo hīmeni. ʻAe, manaʻi. Hiki mai kēlā. Oh, hiki. ʻAe, hoʻolauna ma mua. ʻO wai lā kēia poʻe? ʻO, ma kou leo hoʻi, ʻaʻole La, maʻa lākou i koʻu leo. Hele mai ʻoe. Maʻa paha i kona leo kekahi. ʻAʻole ʻo ia he malihini. Aloha wale aku a wehewehe ʻo wai lā kēia leo. Nawe hoʻomaka. Oh, a, oh, he hoa hoʻi kēia i mahuʻi ʻia, a laila ua hoʻokuʻu ʻia me ka manaʻo aia paha ʻo ia ma Kauaʻi, eia kā ua hiki mai. ʻO wai lā kēia? A ʻo au nō Lolena, aloha. A, Ea, eia lā. A e mele ana mākou i kekahi mele e aloha mai. Oh, okay. Okay. Hiki mai e kēia poʻe. ʻO wau ka leo hope loa. E aloha mai e Akua iā mākou, a e hoʻomaikaʻi mai hoʻi iā mākou, a e hoʻomālamalama mai. ʻAe. ʻAe, ma, mahalo. Pōmaikaʻi ʻia kākou. ʻAe. Hiki paha ke hoʻolauna i nā, nā wāhine leo kākoʻo. ʻAe. ʻOe kēia poʻe kaikamahine kāu mau kaikamahine hanauna? ʻAe. Ho, ho ʻoe. Hoʻolauna mai, hoʻolauna. ʻO, ʻo Lauaʻe. Aloha. A me. Kou leo, kou leo, mai mai. ʻOe ʻO kēia? Lauaʻe kēia. Aloha. A ʻo Nani Kauaʻi kēia. Aloha. Oh. Me Mano, me Mamu. He mau tita ʻoukou? A, Hoahānau, hoahānau. Oh. Nani hoʻi ke nānā aku, he mau paniolo. Wahine paniolo, ʻeā? Ka pāpale, nā puti. No kēia ahiahi me hoʻi ma Kauaʻi. Oh, e kaila ʻoukou. E kau ana i ka moku i kēia ahiahi, o ua hoʻi mai i kēia ahiahi. A ua Hoʻi ana. ʻo ʻAnakē iā mākou e kōkua iā ia hele ma ʻaneʻi i ka hoʻokani i kekahi mau hoʻokani pila a me ka mele i kekahi mau mele ma KPKM. So. Oh, mahalo. Kōkua wale nō iā ia. Na wai e ʻole, ʻeā, ka leo aloha. He ʻano makana Kalikimaka paha kēia, ka poʻe hoʻolohe. ʻAe. Ko Niʻihau. He mele hou paha kā ʻoukou? ʻAe. Hoʻi mele ia. Hāʻawi i ka Haku i kona makemake i loko o ia. ʻAʻohe maluō, ʻaʻohe ʻoliʻoli, a hiki mai ka Haku i kona makemake hoʻomau i loko kona lima, i luku ʻo ia. Hāʻawi i ka Haku, hāʻawi i ka Haku i kona makemake. Hāʻawi i ka Haku i kona makemake, i luku ʻo ia. ʻAʻohe maluō, ʻaʻohe ʻoliʻoli, a hiki mai ka Haku i kona makemake hoʻomau i loko kona lima, i luku ʻo ia. Hāʻawi i ka Haku, hāʻawi i ka Haku i kona makemake. Hāʻawi i ka Haku i kona makemake, i luku ʻo ia. ʻAʻohe maluō, ʻaʻohe ʻoliʻoli, a hiki mai ka Haku i kona makemake hoʻomohala i loko kona lima, i luku ʻo ia. Hāʻawi i ka Haku, hāʻawi i ka Haku i kona makemake. Oh, mahalo. Ah, kūpono kēia mau mele no kēia wā Kalikimaka, ʻeā? ʻAe. Mea i hoʻonani iā Iesū. E, a Lauaʻe, he lima hema ʻoe, ʻeā? Ua nānā ʻo iā ʻoe i ka hoʻokani i kēlā pila. Oh, mākaukau ʻoe, ʻeā? ʻEā, huli. Huikau wau. ʻAʻale, ʻaʻale. Akamai ʻoe. Kūpono. Um, mea, ua hoʻolaha ʻē ma mua o ka hola, ma mua o ka papahana, ʻo ʻoe ka hoa kipa e, e kamaʻilio e pili ana i kou wā kamaliʻi paha ma Niʻihau, mau moʻolelo pili ana i kēia wā Kalikimaka. I mea e hoʻomākaukau i ka poʻe hoʻolohe. Um, ʻo ia ke kumuhana. So, pehea, he mau manaʻo paha kou pili ana i kēia wā Kalikimaka? Kou hoʻomanaʻo ma Niʻihau? I ko mākou wā kamaliʻi, hele mau mākou i ka, nā pō Kalikimaka, he, he pō nui kēlā iā mākou. Ua hana mākou i nā hana haipule, nā paukū paʻanaʻau, a me nā mele nō hoʻi. Hoʻomākaukau ʻia kēlā mau mea ma mua o ko mākou hana ʻana i kēlā ma ka ahiahi Kalikimaka. A mālama ʻia ma, ma nā hale, ma, ma ka hale pule. ʻAe. ʻĀkoakoa nā ʻohana ma ka hale pule. ʻAe, nā ʻohana a pau. ʻO ia. ʻAe. A ahiahi kēia? Ahiahi. ʻEā. ʻAe. A hiki aku i ka hola o ka pō a hoʻi aku i kauhale. A noho mākou ma laila a hiki i ka hola ʻumikūmālua. Oh. Hoʻomaka ka haipule i ka hola ʻumi. Pau i ka hola 12. Ah, ʻo ia. Ma hope o kēlā, hele ka ʻai nui. Ma ka hale o ma? ʻAʻole, ma laila nō. Hoʻomākaukau ʻia kekahi meaʻai no ko kākou ʻai ʻana i ke ahiahi. Oh, ah, ʻo ia. Noho paʻa ʻoukou ma laila, pāʻina pū. I ka lā, i ka pule holoʻokoʻa me ka Kalikimaka hiki ka makahiki hou, no, mālama ʻia nā haipule. I kēlā kēia pō? A kēlā lā kēia lā. ʻO ia. ʻAe, hele nā ʻohana ma laila haipule, a pāʻina hou, a hoʻi ma ka hale pule haipule, a pāʻina hou. Mau nō a pa ma ka hana, he haipule ka hana. ʻAe. A hiki aku i ka makahiki hou ka lā. ʻAe. No laila, i laila ʻoukou i ka pō o ka makahiki hou, kēlā pō nui. ʻAe. A, ʻo ia. ʻO ia ka hope o nā pāʻina? ʻAe, o ka makahiki hou. A, ʻo ia. Mālama ʻia kēlā mai ka wā ma mua, ʻo ia mau hiki i kēia lā. No laila, he loina kēlā ma, ma Niʻihau. Puʻuwai. ʻAe. A ʻo wai ka inoa o ka hale pule? ʻO ka hui kula Sapa ka, ka welo ona ka lā. Hoʻomana iā Iesū. A, ʻo ia. ʻAe. ʻEā. Welona ka lā, ma muli o ka welo ʻana o ka lā ma kēlā ʻaoʻao. ʻAe. ʻAe. E nani. Ka hoʻomana, hoʻomana iā Iesū. ʻEā. ʻAe. A i laila nā ʻohana a pau o Niʻihau. ʻAe. Ma laila mākou a kōkua ai no ka haipule ʻana. ʻEā. A nui ka hana, ka hoʻomākaukau ʻana nā keiki, ka hoʻopaʻa naʻau i ka paukū Paipala. A hoʻomaʻamaʻa ma mua o kēlā mau, kēlā mau makahiki o kēlā lā. Ma ka hale pule a ma ka hale hoʻi A ma kēia ka hale, hoʻomaʻamaʻa? ma ka hale. Na nā keiki paha kai e koho a he aha? ʻAʻole na nā mākua, ʻo ia ka mea nāna e alakaʻi ana, a nāna nō e koho nā paukū. A na hoʻopaʻa naʻau kākou. ʻAʻole nā keiki wale nō, nā mākua pū. Hui pū ʻia, ʻae. Ia, na lākou e haʻi aku kahi paukū hoʻokahi, a ʻaʻole ʻokoʻa nā paukū o ka poʻe keiki me nā mākua. A ua like. A, ʻaʻole. ʻAʻole aku. A ua like me nā ʻohana pākahi, ʻaʻole koho kēlā me kēia ʻohana i ka paukū e hoʻopaʻa ai. ʻAʻole na ka alakaʻi nō e koho. ʻO, ʻaʻole like Ia ʻae hoʻi. paukū ʻekahi pā ʻelua me kēlā. A pehea, wahī ʻoukou i nā makana, a hāʻawi aku, hāʻawi mai makana i kēlā lā? ʻO ma mua, ʻaʻole loaʻa makana. ʻO ke aloha. Makana, ʻo ke aloha, ʻae. ʻAe. ʻO ia ka mea i ʻoi aʻe o nā mea a pau. A kēia manawa, loaʻa kēlā ʻano makana ʻana. ʻO ma mua, ʻaʻole loaʻa. Hālāwai. Hālāwai haipule wale nō kākou. Pehea ka lāʻau Kalikimaka, loaʻa? A ma mua, ʻaʻole loaʻa. ʻEā. Kēia mau. A kēia manawa, a loaʻa, ʻae. ʻAe. Moku halihali. ʻAe. Ka ʻohana nō kūʻai ana. ʻEā, a hoʻouna mai Kauaʻi aku. ʻEā, ʻeā. A loaʻa ka ke kumulāʻau i nā hale pākahi a hale pule paha i ʻO kekahi mau hale. ʻEā, ʻaʻole i nā hale a pau. ʻAʻole. Pehea hoʻonaninani ʻia me nā kukui a kēlā? ʻAe, kēia manawa. Loaʻa nā mikini no ka hoʻoholo ʻana. No laila, loaʻa ke kukui aʻe. ʻAe, ʻae, loaʻa. ʻEā, a kēlā ʻano he aha, poepoe aniani. ʻAe, Kēlā ʻano. ʻae. Like loa me ko Honolulu nei i kēia manawa. I ka wā ia, ko mākou manawa, ʻaʻole loaʻa kēlā. ʻEā, mea ʻano hou, ʻeā. Inā he. ʻAʻole ia he mea nui iā mākou, ka mea nui ʻo kēlā lā Kalikimaka, ka ʻai nui ʻana. Ka ʻai nui ʻana, ka pili ʻana o nā ʻohana, pēlā aku. A ua lawe ʻia kekahi o nā loina mai Honolulu mai, ʻeā, kēlā makana ʻana me ka wahī ʻana me nā ʻAe, no ka pepa. ʻike kēlā mau mea a hoʻopili aku. A kēia manawa, a loaʻa kēlā. ʻano kūʻai ʻia ka pepa wahī a hoʻonaninani ʻia nā pahu a kohu like, ʻeā. A he aha lā. Kēia pāʻina, na ʻoukou a pau e hoʻomākaukau? Na ka ʻohana a pau. Na kēlā kēia ʻohana lawe aku i wahi ʻāpana. A lulu kālā na ʻohana a pau. Oh, ʻeā. ʻO ka mea hoihoi o ka pāʻina ma Niʻihau no ka lā Kalikimaka a me ka lā Makahiki hou, ʻo ka hoʻomākaukau ʻana i nā mea ʻai no ka pāʻina no ka wā Kalikimaka na ka wahine kēlā mau hana. Na lākou hoʻomākaukau ka pākaukau a he aha, lilo i mau kuene ʻO ia. a na lākou hoʻomaʻemaʻe. Akā i ka pāʻina o ka wā makahiki hou, na nā kāne wale nō e hana, ʻae. Na lākou hoʻomākaukau a hoʻoponopono ma ka pākaukau kuene a hoʻomaʻemaʻe, a noho nā wāhine ma ka ʻaoʻao a hoʻonanea na nā kāne wale nō e hana. Hoihoi! Ua ʻike wau. He loina maikaʻi kēlā. Pēlā pū me nā pāʻina male, inā male kekahi na nā kāne e hoʻomākaukau a. Na nā kāne, nā wāhine, hana like. Ua ʻike wau kēlā pāʻina male o kou lala, o, a, Keliʻi. Keliʻi. Keliʻi, ka mea hope. Me, ʻo wai kona inoa? Kilinoe. ʻAe, ʻae. ʻAe, lāua. Kēlā pāʻina, ua ʻike au, ka pau ʻana o ka pāʻina, na nā kāne i hoʻomaʻemaʻe ipa. ʻO ia. ʻAe, a ka maʻamau kēlā ka. E noho wale nā wāhine a manaʻo, oh, he loina paha kēia. Kāne e hoʻoponopono. Ua maʻana paha nā wāhine. Ua maʻamau kēlā. Ua maʻana nā wāhine i ka hulahula. ʻAe, ke kumu. Hoʻoleʻaleʻa. ʻAe. ʻO ia ke kumu. ʻO ia lā. Ua makemake wau haʻi, oh, hoʻokahi makahiki, ua hele wau i Niʻihau no ka lā makahiki hou. Ua pau iho nei ka pāʻina no ke Kalikimaka, a he aha, māhele ʻia ke koena o ka meaʻai no ka wā Kalikimaka i ka ʻohana, a laila no ka makahiki hou, kūʻai ʻia meaʻai hou. I koʻu hiki ʻana i laila, e ho, e māhele ʻia ana ka meaʻai e hāʻawi ʻia ana i nā ʻohana, a i laila wau, no laila, ua hāʻawi mai lākou iaʻu kekahi mau mea, nā, nā kanakē, nā kāmu, nā meaʻai he nui, ua manaʻo, wow, maikaʻi, ʻoi aku ka maikaʻi i kēia Kalikimaka, kēia ʻano Kalikimaka, loaʻa ke koena meaʻai, ua hoihoi. A pēlā nō me ka lā makahiki hou, ka hopena o ka pāʻina, ʻo ka koena o nā meaʻai, hāʻawi ʻia i ka ʻohana, māhele ʻia i nā ʻohana pākahi. Ma kahi o ʻehia ʻohana ma Niʻihau, ma Puʻuwai? Kēia manawa, ma kahi paha o ka 200, a i ʻole ma lalo mai paha. Kanaka, e, ka nui. Kanaka, i loko o nā ʻohana he. He ʻumi paha ʻohana, inoa ʻohana ʻokoʻa, e. A, ʻaʻole wau ʻike, ʻaʻole hiki iaʻu ke helu ka nui o nā ʻohana, he nui. E, 70. ʻO ʻehiku ʻohana nui, a laila noho kaʻawale kekahi māhele o ka ʻohana. Ma. Yeah, ʻehiku ʻohana, inoa ʻohana ʻokoʻa. ʻAe. A ʻo ia, e māhelehele ʻia ke koena a hoʻouna ʻia i nā hale pākahi a lako, lako ka hale. ʻO maikaʻi, ʻaʻole nui ka hana i koe. ʻO, kuhi mai ʻo Hauʻoli, ua kani ka hapalua hola pono e mahalo iā Grace Pacific nāna i kākoʻo mai i ka papahana nei. Yeah. Aloha e Hawaiʻi o nēia ka hola ahiahi hapu hola ʻehiku, 7:30 PM. Celebrating 26 years of Hawaiian style, we are KCCN 1420 AM. ʻO ia, aloha ʻino. Kala mai kēlā ʻōlelo haole. Ua huki ʻia kahi lepine hewa a ʻAʻole, ua nalo ka mea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia, he hana hou. Mea maʻamau hoʻokani ʻia ka hapalua hola ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia papahana. A ua nalo kēlā lepine. Ua. ʻO Haunani Bea. ʻAe. Haunani Bea. Ua hāʻawi ʻia i makana Kalikimaka paha i ke paha. Ua huki paha ʻia no Makulea kēlā lola. ʻO, ua hoʻopaʻa paha. ʻAe, hoʻopaʻa hou paha. He, he mele hou paha kā ʻoukou? ʻAʻole. He, ʻano, ʻo kaʻu mea e, e noʻonoʻo nui nei, ua lako ka hale i kēia kalena nui pono e hoʻohana a ma mua o ka pakele ʻana aku. Eia lā kahi. I ka pone, aia mākou ma kēlā wahi kikowaena kūʻai ʻo Kāneʻohe, Koʻolau, ʻae. Ua hiki ʻole mai ʻo Mika, i hea ʻoe Mika ka hoʻokele, a aia nā keiki i laila, kali ana iā ia, ʻaʻole ʻo ia i hiki mai, no laila, ua ʻano alakaʻi wau iā lākou me nā mele, a ʻaʻole naʻe kēia ʻano kamaʻāina loa i nā mele ʻO ʻoe wale nō, ʻo ʻoe wale nō ke alakaʻi. Makua ʻē aʻe nāna i hoʻokani. Poina paha ʻo Mika ka hoʻokele. A i ʻole paʻa paha ʻo ia i kāna mau hana Kalikimaka, mea ua nā kēia mau lā ua noa. ʻAe, ua ʻike wau iā ia i ka Pōʻalima, a ua noa nō. Ua hauʻoli loa ʻo ia e hoʻomaha iki. ʻAe. Loaʻa kahi mele nāu e ka hoʻokele no ka hele ʻole ʻana i kēlā ʻaha. E lā, Ua maikaʻi. Mele ana mākou i kekahi mele hoʻomana, o mākou hoʻomana. Oh, he nani nō. He mele haipule. Hoʻokū wale iā ʻoe. Ua hū aʻe ka manaʻo e aloha aku iā ʻAnakē Martha Hohu. Manaʻo, manaʻolana au ke hoʻolohe nei ʻo ia a mahalo nui ʻo ia i kēia ʻano mau mele haipule o Niʻihau. ʻO kēia kona ʻono, ka mele haipule, ʻeā, kamaʻāina ʻo ia. ʻAe, aloha ʻAnakē. A he mau nīnau kaʻu, akā ʻaʻole hiki ke noʻonoʻo e, e, e neʻe paha, e nīnau paha kāu. I, um, poina iaʻu, kēlā lā aku nei paha ua, um, moʻolelo ana wau me koʻu hoa noho a ʻo Kaleo. Ua, ua haʻi wau iā ia, ʻo koʻu hoihoi, koʻu wā kamaliʻi hele ana i ka, i ka wā Kalikimaka, e hele i ka hale pule a hoʻolohe i ka poʻe Niʻihau e hīmeni i nā hīmeni um, Kalikimaka. No ka mea, ʻaʻole lohe mau ʻia i ka wā Kalikimaka wale nō lohe ʻoe i nā mele Kalikimaka. A ʻokoʻa ka leo o nā kānaka Niʻihau ke lākou hīmeni, no ka mea, ʻaʻohe pila. Ho, hīmeni lākou me ka pila ʻole a me ke kani ʻole o ka piano a i ʻole ka pila a nohea nō, nahenahe ke lohe. ʻOkoʻa ke kani a nani, uʻi ke hoʻolohe aku. ʻO ke kumu hele mau wau i ka pule i ka pō Kalikimaka no ka hoʻolohe wale i nā hīmeni Kalikimaka. A pehea, kamaʻāina iā ʻoe kēlā poʻe hīmeni? ʻAʻole. Ua nānā wau i loko o ka puke. Ka mea maʻamau pōlaʻi ʻē a wai aʻe. A hīmeni ʻia me ka pila ʻole. Me ʻAe. A nani. Nani Ke loa. hiki paha ke hīmeni i wahi hīmeni Kalikimaka. Make i lawe mai ka puke. Ua paʻa paha i ka poʻo kekahi. Paʻa iā ʻoukou kahi mele Kalikimaka. No ka puke. No ka puke, ʻae. ʻO ia ka mea. Halihali ka puke a Kala mai, ʻo inā kēlā, kali a loaʻa mai kahi puke. Wale nō hoʻokahi makahiki. ʻEā. ʻAʻole hīmeni hou. ʻAe, hala ka makahiki, a inā he haʻawina kēia na ʻoukou haumāna, mai hilinaʻi i kēlā pepa, hoʻopaʻa ma ka naʻau, ma ka poʻo hoʻi. ʻEā, o hoka auaneʻi koa. E mele ana mākou kekahi mele haku no kēia ʻo E Hoʻomaikaʻi. E hoʻomaikaʻi kākou. Mahalo. Akā, ua hiki. Hiki, hiki nō. Ua hoʻokohu pono kou leo. He haku hou kēia mele. Mele haku kēia. Na wai i haku? Na kekahi poʻe no Niʻihau. He mele haku kēlā. Nani, ʻokoʻa ka ea. Nani hoʻi. Mamake mau wau kama, kapa aku iā ia ʻo Kumu Lolena. Lohe mau ʻia e nā keiki, Kumu Lolena. A hana kaʻu, hana kaʻu haumāna ma lalo ʻeā, ʻo, ʻo Kēhau, ʻeā. Me ka lei. ʻAe, kēia makahiki, makahiki ʻekolu. ʻEā, hele kōkua ma ka A hiki ke ʻōlelo he kumu hoʻi kēia ua kamaʻāina ka nui, eia naʻe inā ʻaʻole ʻoukou kamaʻāina loa, he kumu kumu kēia. He kumu kumu, ua pololei kēlā, he kumu mua hoʻi kēia ma ke kula ʻo Pūnana Leo, ʻeā? ʻO ʻoe ke kumu mua loa ma kēlā kumu Pūnana Leo, ʻeā? ʻAe, a ʻekolu mākou. I ia manawa? ʻAe, ʻo wau me Ipo Kamahele a me Uli ʻEā, a e hi, ʻewalu makahiki aku? ʻAe, ʻewalu makahiki. Ke holo nei nā makahiki, ʻeā. I kēia manawa, ke nui nei nā papa nā nā poʻe keiki komo ana i ka pūnana. Pūnana leo. ʻEhia haumāna ma kāu Pūnana Leo, ma ka mea ma Kēia Honolulu? manawa a 28. A e hoʻomaka ana kekahi ma Waiʻanae, ʻeā? ʻAe, ʻaʻole maopopo i ka wahi ala. ʻEā, ua, ua mahuʻi lākou ʻo kēia Ianuali paha, ʻaʻole naʻe, ʻaʻole ʻike, ʻaʻole paʻa. Akā aia kekahi ma Maui. Ma Maui, ma Molokaʻi. Ma Hilo. Ma Hilo. A ma Kauaʻi kekahi. Ma Waimea pū e wahi ana lākou. A mea, loaʻa kekahi papa hīmeni i Nini. Hana kālā ʻana. Oh, maikaʻi. Kākoʻo ʻana i kekahi pūnana leo ma Waimea, Hawaiʻi. No ia aia ana ʻelua ma laila. A ʻo kahi ma laila, ʻo kahi ma Kona. ʻEā. ʻO ma Kona kekahi? Oh, ʻo, ʻaʻole i ʻike. A kahe ʻia kēlā ma Kona, Hiʻipēpē ka. Kekahi kula hiʻipēpē. Oh. Ke ulu nei, ke ulu nui nei ʻoe. No laila, a 25 paha e haumāna ma ka Pūnana Leo o Honolulu. 25. A ʻehia poʻe kumu ma laila kēia manawa? I kēia manawa, ʻeono kumu kōkua. Mai ke kula nui mai. Poʻe haumāna ka nui. Mau iā ʻoukou. E nā kōkua. He kōkua nui kēlā. ʻEā, maopopo iaʻu, hauʻoli loa ʻo Kēhau. Kēhaulani Puʻu. ʻAe, akamai nō ʻo ia. ʻAe, he haumāna maikaʻi ʻoe e Kēhau. Hoʻomau kāu hana, ke ʻoluʻolu. A mau ana paha kāna hana ma ka Pūnana Leo. A mau ana. Mea hoʻoholomua maikaʻi kēlā na ka poʻe haumāna. A maikaʻi nō lākou. ʻEā. Ua mākaukau nō lākou. ʻEā. Ma ka ʻōlelo ʻana. ʻO ma muli o ka lohe mau ʻana ma ka Pūnana Leo a me ka haʻawina ma ke kulanui, pili maikaʻi kēlā hana. Hoʻoholomua maikaʻi. Holomua iā lākou. ʻEā. A laila lilo auaneʻi lākou i kumu a māhuahua aku nā kula. ʻAe. ʻO ia ko kākou makemake, ka nui aku nā kumu. ʻEā. A ke, ke nui aʻe nei ka helu nā haumāna ma ke kulanui. He mau papa hou a piha nā papa. A ma kēlā kūlana kiʻekiʻe makahiki ʻekolu a ʻehā, aia ʻehā mau papa i ka makahiki ʻekolu. Piha. A nui kēlā. A ʻelua makahiki ʻehā, a nui hoʻi. Oh, maikaʻi. ʻAe. A nui ka hana, maopopo iaʻu e nā haumāna, ua nui ka hana, akā, pēlā e mākaukau ai. ʻAe. ʻEā. No ka mea, pehea lā e lilo ai i kumu inā kāpekepeke paha ka ʻōlelo o hemahema paha ka, ka ʻōlelo ʻana? ʻAʻole hiki, ʻeā? ʻAe. Pehea, hoʻohenehene nā kamaliʻi, nā, nā. ʻAʻole. ʻAʻole loa. ʻAʻole. ʻEā. No ka mea, maikaʻi nō ko lākou ʻōlelo ʻana. ʻEā. A ua manaʻo, a inā, you know, hele aku i ke kula a ʻoi aʻe ka maikaʻi o ka ʻōlelo Hawaiʻi a kēia poʻe kamaliʻi ma muli o, ma mua o ka haumāna, pehea ana, hoʻohenehene paha kuhi lima a ʻakaʻaka. Hoʻomanaʻo au koʻu wā mua ma Pūnana Leo. Kēlā manawa he haumāna au ma lalo o Kauanoe Kimura he makahiki ʻelua ma ke kula nui. A ua lawe ʻo ia iā mākou nā haumāna. Hoʻokahi papa, ʻelima, ʻeono mākou e hana keaka no nā keiki. Hoʻomanaʻo ʻoe i kēlā manaʻo? ʻAkaʻaka wale lā a kēlā, a kēlā moʻolelo pili ana i ka tutua. Kēlā moʻolelo. Ka tutua me ka nani. Ka tutua, ʻekolu tutua kēlā kanaka ua hoʻāʻo lākou e pepehi a make kēlā kāne. Kēlā moʻolelo. A, ma hope o ka hana keaka, ua holo maikaʻi ka hana keaka me mākou nā haumāna, no ka mea, ua hoʻomākaukau maikaʻi mākou no kēlā lā. Akā, ma hope, ua pāʻani me nā keiki, a kamaʻilio me nā keiki, and, and ʻo ia ka manawa i hōʻike ʻia ka hemahema o ko mākou ʻōlelo. E kekahi keiki, ua pāʻani wau me kēia keiki, poina iaʻu kona inoa, akā, ua pāʻani a mea, pāʻina ha, ma ka hale, a And uh, ua hoʻomaka au e, e ʻai, e pāʻina, and ua kū ʻo ia iaʻu nānā, ʻōlelo ʻo ia, E, ʻaʻole pono e pule ma mua. Hema au, oh, hila, hila, ʻakaʻaka wale. ʻAkaʻaka wale o lale. Mai ka waha o ka pēpē hoʻi, ka pololei me ka ʻoiaʻiʻo. Oh, hila, hila ʻAʻole no kēlā ko manawa. lākou maʻa paha, e. ʻEā, ʻo ia ka loina ma Ka wā mākaukau i ka ʻai, a makemake lākou pule ʻia ma mua ka ʻai ʻana. Paʻa nā lima, pani nā maka, ʻae, maʻa hoʻi. Pēlā nō e aʻo ai. ʻAe, pololei. O nā hemahema. Kēlā kēia I kēlā nō i kua aku i kua ai ko kākou poʻe kūpuna, pono haipule mua ma mua ka ʻai ʻana, ma mua ka hele ʻana, pono haipule. Ka moe ʻana, ka ala ʻana. I like pule. ʻAe. E maʻa loa ʻoe i ka leo pule. Maʻa ia ma ka ko mākou mālama ʻana ia me kēlā. Yeah. Ma mua ka hiamoe ʻana, pono ʻohana he pule. Ala kakahiaka nui, i noe ʻoe i ka hiamoe ʻana, ʻōlelo ʻia, ala, ala, pono e pule. Pule like me ka ʻohana. ʻAe. Yeah. Ma mua ka hele ʻana ka hana i ʻole hana kekahi mea. Ua hānai ʻia ʻoe ma Niʻihau, ʻeā? ʻAe. A ʻehia ko ʻoukou nui i loko o ka ʻohana? I loko o koʻu ʻohana, 12 ko mākou nui. ʻO ia? ʻAe. ʻUmi keiki a me nā mākua? ʻEwalu kekamahine, ʻehā keikikāne. Hui, ʻo ʻoe ka helu ʻEwalu. ʻO, ʻeā, nui nā kaikuaʻana a me nā kaikunāne hānau mua. A pehea lā, a hana kau kou poʻe mākua no Lopikana? A koʻu makua kāne. A, Koʻu makuahine, kumu kula ʻo ia. Ma Niʻihau? ʻAe. ʻO ia? ʻAe. Pehea ke hele ʻana i ke kula inā ʻo kou makuahine ke kumu? He. Ha? ʻAʻole hiki ke hana kolohe. ʻAʻole loa. ʻEhia kumu kula ma ia manawa? A koʻu makuahine me koʻu ʻanakala, a me kekahi, kekahi mau tita oʻu i ka wā ma mua, a ʻo lākou pū, kumu kōkua, e. A, ʻo ia ma ke kula. Kou kaikuaʻana? ʻAe. Kou tita. ʻAe. Pehea ʻAʻole ma, loa. a, mea, ʻAnakē Jean? Ma, Ke ʻale. A, Ke ʻale. ʻo ia, ua hele mai Kamehameha, e. A, ʻo ia, ʻae. A, puka ana ʻo ia, a hoʻi ʻo ia. Oh. Ua hele, hoʻi hou mai ʻo ia a kiʻi kona pepa ma ke kula nui, a hoʻi hou ʻo ia. A ma hope o ka hāʻule ʻana koʻu ʻanakala, a ʻo ia ka mea, ka poʻo kumu o Niʻihau. Oh. A ʻo ia ke poʻo kumu a aia kekahi poʻe kumu ma lalo ona. ʻAe, ʻae. No ka mea, hoʻokahi kula ma Puʻuwai. Hoʻokahi wale nō kula ma Puʻuwai. No nā papa No nā like papa ʻole. like ʻole, ʻae. A hiki Ka wā aku. ma mua, papa ʻekahi a hiki i ka ʻewalu. A kēia manawa. Kēia manawa, a ke loaʻa nei ka papa 12, e, kekahi. Oh, ʻeā. ʻEhia haumāna ma kēlā kula nā kula kiʻekiʻe, 11, 12? ʻAʻole wau ʻike. Ua nui anei? Oh, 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 mea mai ʻo Lawa, ua kuhi mai ʻo ia, ʻekolu ma ka papa makahiki 12. Kekahi manawa ʻelua wale nō o ka makahiki. ʻO ia. He mai wehewehe mai ke ʻano o ke kula. Mai, he haumāna ʻo ia lā? He haumāna ʻo ia ma ke kula? Ua puka. Ua puka nō. Oh, ma, ma muli o ka nohea o ka maka ua manaʻo he ʻōpio hoʻi. Kala mai so ʻehia haumāna ma kēlā kūlana 12? ʻElua wale nō o ka makahiki a puka ka papa. Kekahi manawa ʻekolu. ʻAʻole nui. ʻAʻole nui. Hele kekahi i Kauaʻi, hele i ke kula kiʻekiʻe? ʻAʻole. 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 Ma mua pono neʻe ma Kauaʻi hele i ka papa a 12. ʻAʻole loaʻa ma Niʻihau e. Yeah. A kēia manawa loaʻa ka papa 12 ma Niʻihau. ʻEhia makahiki kēia kūlana o ke kula kiʻekiʻe ma Niʻihau? Inahea i hoʻomaka ai? ʻAʻole loʻihi a ʻehia makahiki ʻekolu. Mea hou. Mea ʻO hou. wai ke kumu ma kēlā kūlana? ʻO Lulu. Lulu Kele ka o ko Ting Keale ʻohana kaikamahine. Oh, yeah. Kaikamahine hanauna. Nāna hoʻi e aʻo i nā, nā papa ʻumi, ʻumikūmākahi, ʻumikūmālua? ʻAe. A, ʻo ia. A, a aʻo ʻia ke kula ma laila ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ma ka ʻōlelo haole. ʻO ia, ka manawa a pau? ʻAe. Pa kēia manawa ʻaʻole wau ʻike inā aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole wau ʻike. ʻO wau kekahi. Ua nānā aku, nānā mai mākou i loko nei, ʻaʻole wau hele i ke kula kiʻekiʻe. A. I kēia manawa, hiki nō ʻoe ke ʻōlelo aʻo ke poʻe niho ka ʻōlelo Hawaiʻi, e? No ka mea, aia ʻo ia ke kānāwai kēia manawa, ua hoʻohuli ʻia kēlā kānāwai ma mua. Ma mua, kū ke kānāwai, ua kapu. Inā ua hoʻohana lākou kēlā, e? Pehea ma nā papa haʻahaʻa, ke kula kamaliʻi, ua aʻo ʻia ma ka ʻōlelo haole kekahi, ma Niʻihau? Nā mea a pau ma ka ʻōlelo haole. ʻO ia. ʻAe. Huikau auaneʻi nō ma ka hale, lohe wale i ka lohe wale. Yeah, maikaʻi kēia manawa e, ke ʻae ʻia nei kēlā ʻano e, a maikaʻi nō i nā koko e Niʻihau hana kēlā. E aʻo lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi o ke ʻano ma ka hale, a ʻokoʻa paha ke kūlana ma ke kula. ʻAe. Mea, ʻano ʻokoʻa nā, nā ʻōlelo. ʻEā. He aha nā mea i aʻo ai ma ke kula? Pap, uh, makemakika, ka mea. ʻAe, ʻepekema nā mea like ʻole. ʻEpekema nā mea like ʻole. E like me nā mea ma waho nei. ʻAe. ʻAe, ua, ua, he aha lā, hoʻohālikelike ʻia, hoʻolike ʻia, ʻeā, aia nā, nā loina a puni kēia mokuʻāina. Maikaʻi. A ke puka loaʻa kēlā palapala hemo kula. ʻAe. Pono paha nā haumāna ma Niʻihau e lawe i kēlā hōʻike nui a nā nā haumāna ma nā kula kiʻekiʻe. ʻO kēlā. Like ʻole, kēlā HSTIC. HSTIC, ʻaʻole HSTIC. HSTIC. Pono. Kohu like me ka Ma kekahi ʻano paha, hoʻololi, hoʻololi paha, hoʻololi ʻia kēlā hōʻike? ʻO hana ʻia ma ka ʻōlelo haole. Hana ʻia ma ka ʻōlelo haole. No ka mea, na ka poʻe ma Kauaʻi, na lākou e hana kēlā. Hele lākou ma Niʻihau e hana kēlā. Oh. Ma Niʻihau e lawe i nā Ah, ʻo ia. Me kēlā. No laila, ke ʻike mākou i nā helu o kēia mokuʻāina, pū nō ʻo Niʻihau i loko o laila, i nā kula. Ah, ʻo ia. Hui, hui. Pehea lawa, ua hele ʻoe i ke kula ma Niʻihau? Papa ʻewalu wale nō, ʻaʻole loaʻa ka papa 12 ma laila kēlā manawa. A neʻe aku ʻoe i Kauaʻi, hoʻomau aku? Noho nō ma Niʻihau. Oh, no, ua lawa. Ua lawa. Aia ʻoe, aia kou wahi noho i kēia manawa, ʻo Niʻihau. ʻAe. A laila, kipa wale mai ʻoe i ʻaneʻi. A hele i ka mākeke uku. Ka wahi punahele o ka poʻe o Niʻihau. ʻO ia hoʻi. ʻAe, ʻae, ʻae. Kēlā kahua kūʻai. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe, maʻa hoʻi. Punahele nō mākou pū. Eia naʻe, ʻaʻole hele pinepine, no ka mea maʻa. I laila hoʻi ia, inā ʻaʻole kēia pule, kēia pule aʻe. ʻEhia lā kou noho ʻana ma Oʻahu nei? Mai ka ahiahi Pōʻalima. A pono hoʻi i kēia ahiahi. Akā, ua ālai ʻia ka mokulele. ʻO ia paha. Mokulele hope loa paha. Hola ʻewalu, ʻeā? ʻAe, ʻae. Hola ʻewalu ka mokulele hope. ʻAe. ʻAʻole lākou hoʻi ana, ua oh no. Oh, ʻaʻole no ka lā ʻapōpō paha e hoʻi ai. Pēlā nō, ʻeā. ʻŌlelo ʻia, hoʻi ana akā, ʻaʻole. Hoʻopaneʻe ʻia. ʻAe, pehea lā? Ua pono e hoʻi ma kēlā moku halihali. Ma hoʻi ma hea? E hoʻi i Niʻihau. E hoʻi ana i Niʻihau. ʻAe, hoʻi ana. ʻAʻole, ʻaʻole maopopo. Lā hia. Ua nui nā poʻe. Hoʻokahi lā wale nō ka pule, ʻeā? Kēlā moku. Hoʻokahi lā. Pōʻahā. Pōʻahia? Pōʻahā kekahi manawa, Pōʻalima. Pōʻalima. Yeah, i ke kau Kalikimaka, ʻaʻole nui aʻe ka holo ʻana o kēlā waʻa. ʻAʻole. Hoʻokahi wale nō. So kau a waiho ʻia. Kau ma luna ka Navatek. Manaʻo au hiki, hiki kēlā moku ke hoʻi i Niʻihau. ʻAno mamao ʻaʻole hiki ke ʻauʻau. Pehea ana. E hoʻi ka lā ʻapōpō kali i kēlā moku a i Niʻihau ana ʻoe no ke kau Kalikimaka, no ka lā Kalikimaka? ʻAʻole. ʻAʻole, ma Kauaʻi ana. ʻAʻole. Pehea ʻolua? Ma Kauaʻi ana ʻolua? ʻAe. ʻAe, ia. A ʻano like ka hana ma Kauaʻi me ka hana ma Niʻihau, kēlā hana pāʻina ma ka hale pule a kohu like ma Kekaha a ma Waimea. Ma hea e mālama ʻia ka ʻekalesia kēia mau lā? A ma laila nō, ma ke kahua nō o ka hale pule. Oh, ma kēlā kahua, ma waho. ʻO ia. E kūkulu ʻia ana kekahi Ma luna nō kēlā hale hou. kahua. Ua wehewehe lākou nā papa e. Oh. A hoʻokau nā kapolena ma luna. Oh. ʻO ia. ʻAe. Oh, ʻo ia. E, ʻoluʻolu. A ke ʻohana ʻia nei nō kēlā. Oh. A me kēlā hiki ke lohe ʻia nā leo hīmeni i ka pō Kalikimaka, ʻeā? Inā ʻo ka, ʻo ka paia he lau niu wale nō. A ua hāʻule i lalo, ʻeā, ua wāwahi ʻia kēlā kaupoku. Ka pele nui o kēlā hale pule. ʻAe. Kēlā hōʻailona ma mua, ka hōʻailona, ka hale pule o Waimea, ua pau. ʻAe. A ua, ua kūkulu hou lākou i Oh, ua kūkulu hou. ʻAilona i luna. Kapa kahi. Kapa kahi mai, hiki nō ke ʻike. ʻIke ka nui o ka poʻe i hea e hele ai, ʻaʻole nele i kēlā hōʻailona. Ke hiki aku nei kākou i ka hopena loa o kēia hola. Pehea, mamake e hīmeni i wahi hīmeni hou aʻe, a mamake paha e. E ka leo nani o Tutilani, hele mai, hīmeni mai. ʻO ʻoe ka leo nani, neʻe aku ka leo o ka hoi ke. Mele Kalikimaka iā kākou i ia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku. Keiki waima a ke Akua, mele Kalikimaka iā kākou i ia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku. Keiki a ke Akua, hānau ʻia ʻo Iesū ma Betelehema o Iudea, i ke kau o Herode ke aliʻi o ʻAigupita. Mele Kalikimaka iā kākou i ia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku, keiki waima a ke Akua. Mele Kalikimaka iā kākou i ia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku, keiki a ke Akua. Oh, kūpono. He wahi ʻōlelo hope loa paha kā ʻoukou e hoʻouna aku ai i ka poʻe Kēia ka manawa e Aia paha hoʻouna kekahi- kou aloha i kou ʻohana paha. ʻAe. A mele Kalikimaka. Aia paha lākou e lohe nei i kou leo a. Aloha mele Kalikimaka e nā ʻohana a pau. Me ka hauʻoli makahiki hou. Na ke Akua kiaʻi mālama iā ʻoukou a hoʻohuihui iā kākou i ka makahiki hou. Inā he wahi aloha paha kāu e hoʻouna aku ai e nā wae. Inā nā ʻohana ma Niʻihau ʻoukou ke hoʻolohe mira, a ke Akua pū me ʻoukou, nāna mālama kiaʻi a hoʻolako iā ʻoukou ma nā mea a pau. Aloha i nā ʻohana ma Kauaʻi pū kekahi, ke Akua pū me ʻoukou kekahi. Lā ʻapōpō paha eia mākou e hoʻi aku. ʻAʻole mokulele kēia manawa. Inā mākou hoʻi, kau ana mākou i ka hiu, pono e ʻau ma ke kai hoʻi. E heu. Pehea, he wahi aloha aku paha? Ua lau ʻia lau a pau. ʻAʻohe manaʻo. Wahi ʻōlelo hoi kā. Eia kekahi mau poʻo e luliluli nei, akā ʻike ʻia ke aloha i ka maka. ʻEā, a puna me ʻoukou ke aloha o mākou, ka poʻe o Ka Leo Hawaiʻi. ʻAe. ʻEā. Aloha Kalikimaka. Aloha Kalikimaka. Hālāwai hou kēia pule aʻe. ʻAe. ʻAe. Aloha. Aloha nō. Aloha nō. Aloha.